álfa og tröll og prins í dulargerði. Víst lítur svona vel, þá máttu eiga. En herra, Ég krefst þess. þakka að kærlega fyrir. Gaston, þetta er í bergiskotið, þú ert snillingur. Endurleikarilega hilli blanda fyrir. Stelpuna líka þetta. Þú ert þreytt og satt ótrúlegur. Ég veit það. Það er ekki margir menn sem getur bara valið hvaða stúlku sem hún þóknast til þess að verða kona sín. Ég veit ekki neinn í bænum sem veit ekki selja samsuna til þess að giftast þér, Gaston. Ég veit það. Þú hlýtur að áhuga konettu. Eitthvað sem getur alveg steikina. Já, vissulega við áhuga á mig konu. Nú erum við að gera mig spennta. Hver ert svo heppna? Hún er svo heppna sem fara að kvænast mér. Dóttir Vilgabassins. En hún er... Fallegust í bænum. Já, en... Og verðskunda ég ekki að það besta. Jú, auðvitað, en... Ég vissi það strax þegar ég sá hana. Hún er konan mín. En hún er svo hurðuleg. Alltaf að lesa skriftur, bækur og þar að auki var hún ekki glæsilegt. Ég sjálfur Gaston. Uppfinningamann sem þetta pappa. Ég sé engar ágjör af því. Leið og ég búin að kvænast henni, losa ég mig við það. Hvað meinarðu? Það veit hver bæjarbúinn að vera löngu komin á hæli. Hæli? Já, hæli. Hann situr inn í húsinu sínu, daginn út og inn og er að smíða klukkur. Hefurðu heyrt hann eins að væri best undir á hæli? Ég myndi fara afar varlega að tala við Fríðu. Hún er Hvað er þetta maður? Hef ég eitthvað tíma að klikka? Nei? Mitt, og fylgist þú vel með? Það er blessu blíðan. Það er alltaf að vera góður dagur. Já, ég held það. Já, ég held það. Ég sé oft að lesa. Þú fyrirgefur aldrei fundist þetta konur fyrir að lesa. Það er verið yfir bara hugmyndum og fara að skoðanir á fyrir þessu. Þið verða að hafa skoðanir, Gaston, bæði konur og kallar. Mér hefur alltaf fundist rétt að konur að halda sér frá þessum sprundum og hugsa heimilið. Börnin að þess að. Og hæði ykkur skoðanir á myndunum? Nei. Gaston, viltu láta mig fá bókin aftur? Hvernig getur þú lesið? Það eru enga myndir. Sumir nota ímyndunaraflið. Komið tíma og hættir að lesa þessar skriftir og fara að hugsa eitthvað mikilvæga. Eins og mig. Kona átti að lesa. Hún fær bara hugmyndir að fyrir að hugsa. Gaston, þú svo mikið frummaður. Já, þakka fyrir. Komdu með mér í göngutúr. Ég skal sýna þér vel. Kannski seinna. Hvað er að henni? Hún er biluð. Hún er glæsileg. Ég get það ekki, það er bara heim og upp á pappa. Þetta er sætt. Gamli klukkuruggukollurinn. Það var alltaf hjá svo við getum vegið. Ekki tala þennu föðu minn. Nei, ekki tala svona föður það. Faðir minn er ekki ruglaður, hann er snillíkur. Ég hef eftir lagi með þig, pabbi minn. Hvað gerðist? Ansans, hvernig í óskopunum gat þetta gerst? Þetta var alveg að smella saman henni. Svo bara, hún fyrir að vera alveg upp á því. Rétt við hundsnappaleikinn. Hérna, pabbi minn. Ég er alveg búinn að gefast upp á þessu drasli. Þú segir þetta alltaf. Í alvöru, þetta astanlega tæki verður aldrei eins og ég vil hafa það. Þetta tekst aldrei. Víst, pabbi, þér eftir að taka þetta. Sanna það til. Þú fær fyrstu verðlaun fyrir uppfinninguna á sýningunni og svo verður þú bara heimsfrægur uppfinningamaður og allir eiga eftir að lega svona... Hvað heitir þessu uppfinningar að segja? Klukkuvekjari. Klukkuvekjari. Eða kannski vekjaraklukka. Ég er ekki alveg með ákveða það. Vekjaraklukka, það hljómar ágætlega. Þetta er kannski vekjaraklukka. Þess að vekja fólk á þeim tíma sem þeir vakna á. En hann vekur hann alltaf. Það er einhvern tími á að haninn fara að sinna öðru mikilvægum málum. En sniðugt, ég hef alltaf vitað hvað þú ert að finna eitthvað okkur stórkostlu. Við verðum fyrst að taka þess að láta tæki virka. Rétti með töngina. Ég náði nýja bók í dag. Það var nú gott. Ég hef reyndar búin að lesa hana 10 sinnum en mér finnst bara svo gaman að lesa. En ég vildi óska að ég geti lesið eitthvað nýtt en bók sem ná bara sömu gamlu söguna sem ég er búin að lesa 1000 sinnum. En finnst þér eitthvað athugavert við að stúlkur lesa bækur? Já. Pabbi, finnst þér ég vera skrítið? Dóttir mín, skrítið. Hvernig dettur þið það í hug? Ég veit það ekki. Mér finnst ég bara ekkert samræða snorkingana. Ég get ekki talað við neitt. Hvað með hann Gaston? Hann spyr eftir mér sko 12 sinnum á dag. Víst er að mynda piltur en hann er svo rígmáttinn og mínum mati vitlaus. Hann er ekkert fyrir mig. Hvítu engu, með þessari uppfinningu höfum við nýtt líf og þá skal þú fannst marga bækur og þið dreymir Sko, ég held sem hann að koma þessi lag. Wow, þetta er rosalegt. Nú getur þú verið stundvíslega mættur á sýninguna líka.
Jáhá, það er engin tími til slóra. Ég ætla að mæta fyrstur allra á staðinn. Má ég koma með? Ég get hjálpað, ég get haldið bara mér. Nei, drengur minn, þú getur ekki komið með. Það er allt og löng leið fyrir svona unga drengi eins og þig. Ég er ekki ungur. Þetta getur verið hættulegt. Já, og ég hef engan tíma til að vera í skemmtugöngu og þú ert of ungur til að koma með. Flýttu þig nú heim. En Ekkert en, svona, af stað nú. aldrei að vera með. Alltaf að vera heim. Það var að ég hjálpa þér. Já, hann er duglegur drengur. En þú verður að fara varlega, pabbi minn, og halda þér á veginum og mynda að láta stikklega að eiga sig. Já, Fríða mín. Meðan ég er í burtu verð þú að sinna búskapnum. Já, hérna pabbi minn, takk þess að lykt með þér og komdu fljótt aftur. Þú lofa mér að fara varlega og í guðanabæna fara ekki nálægt kastalanum. Ég lofa því, Fríða mín. Vertu nú sæl. Bless. Það er að koma. Eina tilbúið. Hvar er klakkan? Bakar hún átt að koma með hana? Hvar er bakarinn? Ég veit það ekki. Jesús minn, bakar ekki komið með kökuna. Ég var, Hann hlýtur að vera leiðinni. Á leiðinni. Gasturinn á leiðinni. Farðu með tilbaka og vertu fljóð. Hvar er hljómsveitin sem ég bátt þér? Við þarna. Ha, hvað? Þarna. Þetta er Frikki flauta og Gulli gítar. Rikki, flaut og Gulli gítarinn. Ég bátt þér symfóníuljónsett með fiðlum, trompetum, slagvöldum og svo hvað er að gerast? Rikki, flaut og Gulli gítarinn. Þeir sögðu symfóníu og ég gaf... Já, þú kælst ekki neitt. Þú eru allt misjafna. Og þið, það er einn skotað standi ykkur. Annar. Jæja, er ég fullkomið? Jú, hér er ekkert nema fyrsta flokk. Fyrsta flokk. Já, þetta er til dæmis stýristu og fræstu hljómsveitarleikara sem hægt var að fá í bænum. Fredrik van Flúmt og gítarsnillingur. Já, hérna. Ég vissi að það ætti að treysta þér. Fríða hlýtur að falla fyrir þessu. Hún elskar tónlist og hún fær ekkert nema fyrsta flokk. Einmitt, fyrsta flokk. Já, þetta er ágætt. Já, skreyting er fín. Hvað er kakk? Hún er á leiðinni. Það er að bæta hana skrauti. Já, allt skal vera fullkomið. Hvað klukkan er að verða og ég hef ekki tíma til að bíða. Fríða á sig já með fótbolti á svæðinu 12 og nú er 5 mínútur í 12. Hvað er kakkan? Það var mikið. Er þá allt tilbúið? Hvað er ég? Ha, þú? Þú stendur hún að hægra mig við mig. Lúðin, ég veit hvað ég er. Ég er að tala um líkamann minn. Það vantar á kökuna. Já, þið. Það vantar mig. Ég er ekki á kökunni. Hvernig er þetta að veistu þegar sjálfur ég er ekki á kökunni? Bakari! Jæja, kallið minn. Ertu orðinn spenntur? Er komið fyrir ykkur í mann? Já, ég man nú þegar ég geti mig fyrir það myndir 30 árum. Já, var það 20? Æ, veistu, ég er bara ekki alveg með það á hreinu. Svona getur maður nú verið gleyminn. Hvað gerðum við Gaston? Gaston, hann er nú bara hér. Nei, Gaston! Já, Gaston. Hann hlýtur á að dottið á leiðinni. Tindur, Gaston, tindur! Já, finnum við eins og skot. Já, finna hann eins og skot! Hvað ég var að gera, við finnum hann aldrei! Ég kann ráð við þessu. Hann er fundinn. Sjáðu bara, Gaston er komin í leitirnar. Mér finnst ég voðalega tómlegur eitthvað. Ég veit. Svona. Jæja, er þá ekki best að fara að byrja stúlkuna? Hvor vanginu minn? Hægri eða vinstri? Mér finnst bara bráðmyndanum hvernig sem við lítið á þig. Já, það er satt. Þá er allt tilbúið. Já, góðan daginn, Fríða. Er þetta bara þú? En óvænt ánægja. Já, ég kem nú alltaf á óvart. Ég sé að fjölga klukkurum hjá okkur. Furðulegt fyrirbæri klukka. Ég er nú sjálf miklu meir fyrir skotbók. Eitthvað sem heitir í falleg skotbók. Já, það. En nú skulum snúa fyrir mikið vel málum. Eins og mér. Yes. Já, í dag er stóra stundir lífi mínu. Eða lífi okkar. Okkar. Já, í dag hefur okkur óvænt að sína þér. Svona sem er aðeins dreymt að fá. Og hvað veist þú mína drauma? Heilmikið skal ég segja þér. Notaðu ímyndaraflið. Það ætti ekki
ekki að vera eins fyrir þig, alltaf að lesa þessar skrýtnu bækur. Það er ekkert skrýtnar. Sagði ég skrýtnar? Ég meinti athyglisverðar, eða merkilegar. Eins og ég vildi sagt hafa. Í dag er stóra stund í lífinu, ímyndaði. Veiðiskálinn verið að steikja síðan dýr sem í skaut. Fallega eiginkonur utan með tærnar á meðan börnin leika sér með hundana. Við eigum þá 6 eða 7 hunda. Nei, Fríða, sterka og stóra stráka eins og mig. Ég var ekki hérna. Og veistu hver hvorrákin verður? Skulum sjá. Nei, það er þú. Þú ert svo hérna. Ég? Já, þú kjáninn. Til hamingju! Nei. Það segir enginn, neymi Gaston. Jæja, hvernig ekki Það verður engin veist, það farið heim. Já, allir heim, svona nú, áfram! Áfram! Allir heim! Áfram! Heim! Kona Gaston. Ég er ekki eldri. Mér var ekki ætlað að vera kona Gaston. Það er eitt veit ég. Ég finn það á mér að ég er eitthvað. Fríða, hann pabbiðinn fórsettilega kastalunum. Hvað ertu að tala? Ég ætla að gafna þetta nú. Ertu að segja satt? Já, hann er satt. Þú bara náðin. Við erum að segja hjálp. Pabbi, þú lofaði mér. En hvað get ég gert? Þú erum að segja hjálp. Gaston, nei, Gaston má alls ekki vita að pabbi var að styrla hana. En þú mátt alls ekki segja neinum frá þessu. Þú sjálf á þig, pappa. Þú getur ekki. Það er eina leiðin. Flýttu þér heim og láttu sem ekkert hafi gerst. Þannig að það í þessum kassa
samt innst. Við vorum ósköp ágætur. Stundum sjálf. Þú skilur okkar. Hann er ekki mikið fyrir það að fólkominni kastar. Hann vil mig í friði. Já, hérna. Er hann inn einhver staðar? Er hann einhver staðar í kastanum? Já, hann er einhvers staðar. Hvað gerist það að sér mér hérna? Hvað gerist? Hvað gerist? Segðu mér hvað gerist. Hann verður ekkert. Ekkert voðalega ánægður að sjá þig hér. Ha, í húsbóndastólnum með teppið hans og... Suss ekki hræða auðvitað manni. Nei, það er kannski óþörfu fyrir mig að vargu við. Ha, ykkur er kannski alveg sama þótt húsbóndinn verði óður. Og þá finnst þér virkilegt að vorkenna menninu. Það er kannski best að ég fara að fara. Mér er alveg heitt og alveg þurr. Já, ég held að það sé best að ég fari. Hvað var þetta? Þetta var dýrið. Það er kannski verður bara bæ. Þú verður ekki verið voðalega góður. Fljótið er að koma. Hvað er það að gera hér? Ég er búinn að kalla og kalla. Afsakið herra, við vorum bara Að ræða það, hvernig? Við getum farað hér. Haldum afmælið. Afmæli? Hvaða afmæli? Ég vil ekki halda bara einn afmæli. En herra með, þú ert 21 árs. Er einhver ókunn í húsinu? Hvert er hann þeirra? Ha, ekki bara svona létta morgunæfinga. Og til hægri. Hvert er þetta þeirra? Og til vinstri. Leif okkur að útskýra herra, hann vildi sko. Mér langar að nota tækifæri til að segja að ég var sko á móti þessu frá upphafi. Já, þetta var allt Loga að kenna. Það var hann sem gleymdi að loka þeirnum kastalana. En ég er eins og stöðvan. Hvað er hann að gera hér? Hver ertu og hvað ert þú að gera hér? Ég fyrirgefur, afsaki, Þú ert ekki velkomin hingað. Ég ætlaði bara... Á hvað ert að glápa? Komstu til að horfa á dýrin? Nei, ég ætlaði ekki að gera neitt illt af mér. Ég er bara gamall uppfinningamæður. Hann er minnlaust manngrein, hann var svo voðalega blautur. Hversu oft hef ég sagt ykkur að hingað er engin erindi? Er það skilið? En herra, þið verður að skilja. Skilja? Það er þið sem verður að skilja. Nú er hann fangi minn til æviloka. Má hann ekki bara fara sína leið? Hann fer ekki neitt. Þeir sem annar borð hafa setið í því fara aldrei heim aftur. En getur ekki bara gert eina undantekningu? Bara eina. Það fara enginn að vita. Hann er fangi mann að eilífu. Heyrðu það? Að eilífu. Hér í þessu kastara skalt þú fá að dúsa. En ég get ekki... Sparaðu orðin. Ég duga engin samlingar. Ég hef engin. Mér hryllir við að sjá framan í ykkur mannveru. Eru auðverulega skepnur. Ég vona að þetta hafi verið einhvers virði. Farið með hann. Hvílíkja maðurinn. Við hefðum aldrei átt að... Nei! Ég ætla að loka niður. Aldrei gæst. Hvað eigum að gera? Hvernig óskupun á húsbóndinn okkar að vera ástakinn að stúlku og stúlku ástakinn á honum. Þeir allir eru rættið við hann og þóka ég að koma hingað. Ég heldur sem vitlaus að halda það að einhver stúlka eftir að koma hingað í heimsókn og heillast og vera yfir sig ástakinn af dýrunu. Við megum ekki missa vonina. Já, kraftaverk hafa nú gert. Ekki þessu kastala. Nei, hér hafa aðeins slæmi hluti gert. Ha, þetta er vonlaust. Við lostum aldrei álögunum og ég er að klukka sem eftir er. Tikk-takk, tikk-takk. En það eru nokkrir dagar þar til húsbóndinn okkar verði 21 árs. Já, og heldur þú að einhver stúlka eitthvað að kíkja í kaffinga? Ha, það tekur sér tíma að vera ástfangin og það tækja alveg eilíf að vera ástfangin af dýrinu. Það eru mörg átsýris álögur lögð á okkur og ekki hefur ein stúlka verið stíkað inn. Mamma, verði það alltaf bara bolli.
Það er einhver að koma. Ekki aftur. Fljótt, ég fylgjur allir. Nú vonum við bara að það við fljótt út aftur. Ég vona að dýri sé ekki nálægt. Og nú segir enginn orð. Afsakið. Halló, einhver hér? Pabbi, ertu hérna einhvers staðar? Sæði mig ekki. Kraftaverk. Ótrúlegt. Sko, ég sagði ég ekki alltaf bara bolli. Er þetta allir lækir minn? Haldið virkilega að stúlka verði ástökin af dýrinu? Þið haldið auðvitað að þetta verði ást við fyrstu sín? Já, bara börn á morgun og gift í kyn. Það er ekki lækir minn. Þetta sú rétta. Þetta sú sem við búin að bíða eftir. Hún vil losa okkur úr álögunum. Hún er að koma aftur. Halló, pabbi, ertu hérna einhvers staðar? Þetta er ég Fríða. Aumingja barnið. Þetta er dóttir gamla mannsins. Hún er að leita að honum. Við verðum að koma inn út áður en dýri finnur hana. Ég skal tala við hana. Hún verður að komast út áður en dýri finnur hana. Og kannski burtu allir þeirra í von sem okkur byrst. Ó nei. Pabbi, ertu hérna einhvers staðar? Hver sagði þetta? Já, ég... Hvað var þetta? Hver ert þú og hvað ert þú að gera hér? Hver er þú? Ég er húsbóndinn þessum kastala. Hvað ert þú að gera hér? Ég kom bara til að leita að pappa mín. Ég held að hann kom hingað inn í kastalann. Af hverju heldur það? Hvernig dettur í hug að koma hingað inn? Veist að enginn fyrir út aftur? Ég hef verið séð pappa minn. Hann er hér. Hvað með það hann er hér? Hann fær ekki að fara héðan. En hann er gamall maður. Og hverju skiptir það máli? Það skiptir mig ykkur máli og þessi gamallega veikur. Hann er fangi minn hér í þessum kastala til æviloka. Nei, ég trúi sér ekki. Hvar er hann? Ég verð að sjá hann. Gerðu það. Hann er það eina sem ég á. Gerðu það. Vistu endilega vilt? Fríða! Pabbi, hvað er maður að gera þér? Fríða, elsku Fríða, hvað ert þú að gera hér? Þetta er nóg! Ég er búinn að sjá hann. Þú verður að sleppa honum. Hann er veikur. Hann gæti dáið. Það hefði hann ekki átt að koma hingað. En hann gæti dáið. Ég skal gera hvað sem er. Hvað sem er. Það er ekkert sem þú getur gert. Hann er fangi minn. Það hlýtur að vera eitthvað sem ég get gert. Taktu mig til fang í staðinn. Nei, Fríða, nei. Taka þig í stað hans. Já. Nei, Fríða, nei. Þú veist ekki hvort að tala. Myndið þú láta hann lausan ef ég kem í stað hans? Já, en þú eru að vera hér til æviloka. Má ég fá að sjá framan í þig? Taktu mig í staðinn. Nei, Fríða, ég er gamall og hef lifað lífinu. Farðu og lifi mér að vera hér. Fríða, þyrmdu lífi dóttur minnar. Hún er svo ung. Þú getur ekki. Hún er ekki lengur þitt vandamál. Nú á ég hana. Farin með hann. Fríða! Pabbi! Meistari. Herra. Það sem stúlkan átti að vera hérna hjá okkur svona lengi, getur ekki boðið upp á þægilega visteru en búið. Eða kannski ekki. Þú leyfðu mér ekki snögg kveðja. Ég á aldrei eftir að sjá hann aftur. Kannski getum við ekki gesta þér fyrir Já, ég. það er fínt. En ekkert að stóra. Nei, það litla dögur. Aumingja pabbi nú er hann svo hamingjusamur. Segðu eitthvað þennan á hann. Ég voni eftir að líka veðið hér og fara hvert sem við nema í Vesturvængin. Hvað er í Vesturvængin? Enginn má fara í Vesturvængin. Heyrðu það? Ég voni þetta dugi ef þið skortir eitthvað að sinna þjónustufólki með þér. Svo borðarum með mér. Það er ekki ós. Ég bíð eftir í salnum. Það er borðað stundislega klukkan 8. Ég er ekki vanur að fá svona velfangana mína. Máttu vera þakklátt fyrir það. Halló! Hver er það? Halló, það er bara ég hætti langan í hefa. Já, elskan minn, Hanna. Ó, þú þarft ekkert að vera hrædd við okkur. Við erum alveg vitlaus. Herlega, þetta getur ekki verið. Ég veit það, en hér erum við og þú ert hér og við erum öll afskaplega ánægð að hafa þig hér hjá okkur. Það er svo langt sem við þjónum öðrum en húsbóndanum. Ég hélt ég væri einu dýrinu, þetta ég er fegin að sjá okkur. Ég hef það alveg ekki til að tala við. Er hún ekki falleg, mamma? Jú, hún er það. Ég hafði þessi
hefur enginn þorað að gera svona samning við dýri. Þú ert hetja. Það var nú meiri hetjan. Ég misti föður minn og hvernig hann var bara afa mín og ég fór mig til æviloka. Ég á aldrei eftir að vera aðeins, aldrei. Þú verður bara að herða upp hugan minn og þetta fer allt vel. Sannaðu til. Við reynum að gera dvölinni hérna léttara fyrir því. Hvað finnst þér svo skemmtilegast að gera? Það er svo margt. Það hlýtur að vera eitthvað eitt sem þú heldur mest upp á. Góð bók er sannlega vel fegin. Ég elska að lesa og ég lesa hverjum degi. Að minnsta kosti 3 bækur á dag. Já, hérna 3 bækur á dag. Ég veit að dýrið á fullt af bókum. Ég skal lauma nokkrum til þín. Les dýri bækur. Hann las einu sinni, en það eru mörg ár síðan. Hann átti stærsta og væglegasta bókasafnið í landinu. Allir komið til að fá lánaðar hjá bækur, en nú er hann alveg hættur. Og býtu þeir sem koma til að lána að bækurna, er þeir þá ekki fangar í dag? Nei, hann var ekki alltaf dýr. Hann var ekki alltaf svona slæmur. Ó, nei, rækir, ég tala bara þegar ég á að vera. Undirbúa kvöldbeðið. Jú, hann er víst mest í drifum á stað. Jæja, Bolli, komdu nú. Mamma, má ég skæla kartöflur? Nei, þetta er brjálaður, Bolli minn. Í hvað á ég nú að klæða mig? Látum okkur nú sjá. Þú verður að vera fín við kveldverðin. Það ég ætti nú að hafa ykkur hérna sem að passa á þig. Já, sko, þessi hérna er sannarlega glæsilegur. Láta þetta hann. Hann er virkilega glæsilegur og ég þakka gott boð, en ég fyrir ekki til kvöldverðar. Ó, en þú mátt til að fara. Ég sé að seppun að komið fyrir, já. Ó, þú verður glæsileg sem kjóla. Ég skal fylgja þetta í kvöldverðar. Það virðast sem þessi örlítið vandamál í uppsiglinu. Nú? Já. Já, glæsilega guður. Hvað tefur hana? Ég sagði hann að koma til kvöldverðar, af hverju er hann ekki komin? Þorin væri herra minn. Hún missti frelsið og föður sinn allt á sama degi. Herra, hefur hugsað til þess að hún getur kannski losað á leginn? Auðvitað hef ég hugleitt það. Ég er engin asni. Nei, ég sé það hún dýr. Gott, já, ágætt. Þú verður afsakinn af henni og hún af þér og þá puff, voila, við losnum úr álögunum. Við verðum mennsk minnætti. Það er kannski ekki alveg svona einfalt lagi minn. Svona hlutir taka tíma að gerast. Þetta þarf að vera sönn ást á milli þeirra beggja. Það þarf að vera hrein og einlæg. Þau þurfa að kynnast fyrst. En Rósin er farin að fölna. Það er ekki mikil tíma eftir. Þess vegna þarf okkar að vera engar andvirkur á alla hegðun. Þetta er tilgangslaust. Hún er svo falleg og ég er svo lítið bara á mig hvað stúlka heldur geti elskað. Þú verður bara hjálpinni að geta hóttfremja þessu öllu saman. Hvernig verð ég á því? Útlit mitt fyrir ekki mikið frá mjög fólki. Já, þú getur byrjað á því að taka þér sómasamlega. Stattu veit. Já, svona og vertu prúmanlegur. Mett. Og þegar hún kemur inn, skaltu brosa. Brosa breitt og fjörlega. Lengi svo brosi. Kannski aðeins minna. Aðeins minna. Já, það er kannski bara best að þú hafir bundin loka. Ég vilja ekki hlæma það. Nei. Já, og hríðan svo með gáðum mínum. Sláð inn í gullhamra og hrósa henni. Hrósa henni eins oft og þú getur. Það elskar að láta hrósa sér. En mynd að vera einlægur. Og umfram allt, þú verður að hafa stjórn á skapinu. Góð kvöld. Jæja, hvar er hún? Hver? Stúlkan. Já. Aðstæðan meinin að koma. Hæ? Hún kemur ekki. Hvað sagðirðu? Herra minn, hvað þjóta
Bjarni. Ég skal sýna henni hver það er sem ræður hér. Hvernig dirfist hennar? Ég fæða hana, verður varlega. Varlega, varlega, mér dettur það ekki í hug. Ég ætlaði bara að láta þig vita að ég ætla ekki að borða með þér í kvöld. En ég baði þig ekki að borða með mér. Ég skipaði að borða með mér. Ég er ekki svöng. Þá verður ekki matur á morgun ef þú borðar ekki með mér í kvöld. Það verður þá bara að hafa það. Húsbóndi, mér gæti skjallast en óvíst hvort að þetta sé besta leiðin til að heilla hana. Já, viltu reyna að vera herramaður? En hún er svo erfið. Blíðilega, blíðilega. Ertu vissum vilja ekki bara smá bita? Já. Rólega. Það myndi veita mig miklu ánægð ef þú myndi snaða með mér. Segðu vertu svo væn. Segðu vertu svo væn. Nei, takk fyrir. Þú getur ekki verið að mata endalaust. Ég er sama. Ok, þá skaltu líka bara að svelta. Ef þú borðar ekki með mér, borðar hún ekkert. Er það skil? Jesús minn, þetta fór nú ekki allt og vel. Nei, þetta er ekki styrrið í réttásina. Nú ekki, vertu verði á frýnd og fylgstu með að verða eitthvað breytingar á því. Láttu mig það vita undir eins. Já, þú getur reynt þig á mig. Komi nú upp, nú verður haldinn fundur. Ég bað hana kurteislega, en hún neitaði. Vill hún kannski grátt biðja hana. Hún er þrjósk, ókurteis, snobbuð. En samt svo höðrug og einlæg. Hún fórnar lífi sinni fyrir aðra. Það er sönn ást. Sýndi mig stúlkuna. Þú veistu, ég er ekkert að reyna að taka upp hanskan fyrir honum, en húsbóndinn er í raun og veru ekki svo slæmur. En ef ég kynnist honum betur, þá er hann í raun og veru mesta gæðablóð. Gæðablóð? Ég hef einmitt fundið fyrir hversu mikið gæðablóð húsbóndi ykkar er. Meiri prúðmenni hef ég heila ekki kynnst. Það gæst hann ekki með tærnar þar sem Gaston hefur hælað hann. Hver er Gaston? Montrefur, raginn nagli, heimskasti, þröngsýnasti, hálfviti. Og veit ég það, hann er prins í alla staði í samanburði við húsbónda ykkar. En ef þú horfir fram hjá öllu þessum görðum, þá leynir hann á sig. Mér langar ekki kynlífsnum, ég vil ekkert með hann hafa. Hann fór illa með föður minn og styrti mig frelsinu. Geti aldrei orðið vinur hans, aldrei. Ég blekki sjálfa mig. Hún á aldrei eftir að sjá með öðru seldur í skrimsli. Þetta er vonlaust. Jæja, nú er fundur. Sjálfur frábært. Lengi bakkur. Er ekki að koma til að byrja þetta? Hvað er það? Já, það er gaffa. Jæja, þessi fundur er hér vel settur. Fundarstjórinn mun nú taka við orðinu, fara smáatriðin og útskýra hvað við getum sjá. Já, hún er okkar eina von. Hann verður að líka vel við dýrið og við verðum að hjálpa henni að finnast það. Hvað getum við gert? Við getum byrjað á því að tala vel um dýrin. Tala vel um dýri, já. Og hvað er svo sem gott hægt að segja um dýri? Nöfnum er eitthvað. Þið verður bara að nota ímyndunaraflið. Annars þetta má gera eitthvað meira af það. Það sem Logi er að reyna að segja er að við verðum að Ljúga! kannski ekki ljúga. Eða þá nú ekki mikið fallegt sem við getum sagt um húsbóndin okkar. En vinir mínir, þið megin og ekki gleyma því að hann var ekki alltaf dýr. Einu sinni var hann myndalegasti prinsinn í landinu. Hann var vist myndalegur, en hann var svo mesti dvergur sem til var. Hann sá ekki fjögur fólks nema það sæst auðgan. Hann var snobbar. Einmitt. Og þess vegna erum við í þessum álögum af því að húsbóndi okkar kunni ekki að meta það góða sem kemur frá hjartan að innan. Það geta þið breyst. Ég þekki minn húsbónda. Ég hef þekkt hann síðan hann var barn. Hann var ekki alltaf svona. Ó,
líka athyglisverðir. Akkurat, einmitt. Nú er loksins eitthvað þarf að gera sjá okkur. Við þarf að hugsa í takt. Henni finnst gaman að lesa bækur. Já, það er uppáhalds áhugamál hennar bækur. Nú, þá gleðjum hana með nýrri bók á hverjum degi. Já, og hún verður þá fyrsta flokksmann, lengsta besta. Fína, kjóla skal hún fá. Já. Og svo með það að ljúga. Það er kannski ekki að ljúga, en bara pínu lítið. Og það er getur að góða málstað eins og hann sér mikill og stórkostlegur söngvari. Já, og hann hafi sungið á mörgum heimsfrægum tónleikum með heimsfrægum söng. Já, fyrir fínasta og ríkasta fólkið. Og þetta var heilla svo mikið. Það er kannski nóg að fara varlega. Já, og hann hafi verið fróðastur mann ástina og hafi skrifað margar bækur þau málefni. Já, það er kannski réttast að fara varlega í þetta. Og við munum ekki gleyma því að húsbóndinn okkar er langbesti og eftirsóttasti dansarinn í landinu. Það er engilega prósent hérna eftir hann yfir hænuna. Dansari? Já, við þurfum það ekki. Húsbóndi okkar hefur að minnstakosti 5 gagntegundir. Vals, tango, samba, rumba og cha-cha-cha. Ég er ekki viss að ná að skanna þetta. Heyri, við megum ekki gleyma listhæfileikunum. Einmitt. Hvaða listahæfileika? Meiri og merkar listamar hefur alltaf verið uppi. Verkin hans er þannig ómetanleg og hans konungsflokk. Það er þann heiður að greiða veggina sem er mörgum eftir hann. Ég vil þið óska af eitthvað þessu verði. Já, það var ekki óskandi. Ég er viss okkur eitthvað að takast þetta. Halló, afsakið, en ég var bara... Fríða, gaman að sjá þig þetta. Ég ætlaði bara að aðtöfa. Já, lef mér að giska. Þú ert svásuræk, langar að rjóma að laga blómkálssúpu og konjakagna villistek með glæníu og brakandi græmiti. Já, og gufa svonum kartöflum, svona upp á rjóma og rauðvíni auðvitað. Já, og í dessert. Í dessert. Já, ég þarf bara. Ylvolga lummitardur með alls kyns skummilæði sem bragðarnir kunna vel að meta. Já, þetta hljómar svo sannarlega giftilega. Vissi ekki, hún hefur smett fyrir góð mat. Flott, því kvöld þetta með veislu. Veistla, ég elska veistlu. En við förum í skoðunarferð. Ég held að það sé ekki góð hugmynd. Nei, þú veist það sjálfur að dýr veit ekki að sé verið að hnýsast í höllinni og það er við Vesturvængin. En er þá ekki best að þú færi með mig í skoðanaferð, víst þú svona kunnugur hvert má fara og hvert má ekki fara? Já. Ég er náttúrulega rétt að klukka til að sína þessu máli. Það er kannski best að ég sína ykkur á kastan. Já, kannski við skulum bara koma með þess. Við skulum kannski bara búa veistu svo. Hann er vinsæll. Hér kennir ýmis að grasa og eins og þú getur séð, þegar yfirbyggingin var tekin niður, kom fram rokkakófi. Sjáðu og skoðaðu óvenjulega liti sem renna saman í óendanlega litaskala og sameinast stílinn og fullkomnan á skemmtilegan hátt. Já, og þetta er gott dæmi um ný klassískan barokkstíl. Og eins og ég vannar að segja, ef það verður að eiga við eitthvað annað barokk, þá tekur ekki að þetta. Það er ekki þá. Við meina allar þakspildu på þarna. Hérna megin. Hvað er þarna henni? Ekkert aðhaldsvert. Þetta er bara Vesturvængurinn. Allir riki og drullu. Eyðindi. Svo þetta er Vesturvængurinn. Þetta gæti ekki vel. Hvað ætlaði sé að fela þarna? Fela! Húsbóndinn er
þú ekkert að fela. Þá myndir við lægi að kíkja og Nei. skoða um aðeins. Nei. Kannski langar ungfrúna til að sjá hvað annað. Við erum með einstök veggtjöld hérna í Austurendinum. Kannski seinna. Viltu sjá garðinn eða bókasafnið? Heitir bókasafn. Já, reyndar. Með bókum, fullt af bókum. Þykkum, þunnum, Stórum, litlum, bókafjöld, bókaskóla, bókaskrínu, bókafen, bókaflóð, fleiri bækur en hægt að lesa einni ævi, ég veist ég segi þér. bækur vallmálandi en aldrei þetta. Svo þetta er Vesturvegurinn. Ekki er þetta nú merkilegt. Hvað ætla hann sé að fela hérna? Það hlýtur að vera eitthvað. Hvað er þetta? Þetta er dularfullt. Láttu hann að vera! Af hverju komst hingað? Fyrirgefðu, ég ætlaði ekki að... Ég bannaði þér að koma hingað! Ég ætlaði ekki að... Veistu hvað þú þetta gert? Bara þið ótt! Það blænur úr hendinni. Þú er skoruð til blóðs. Sleður mér að sjá, það gæti enda fyrir broti í hendinni. Og hvað með það? Þú getur ekki verið svona þrjóskur. Þú verður að leyfa mér að hjálpa þér. Jú, góði. Ég er gaman. Sæl. Fríða, bíddu hér. Fríða, ertu tilbúin? Já. Bíddu. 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 Fríða, ertu ánægð með mig? Þú ert allir að lagast. Það er samt eitthvað sem er ángræði. Æ, já, ég vildi bara óska að ég geti séð pabba minn. Bara eitt andartak. Ég sakna hann svo. Það er leitið sem getur hjálpað þér. En það, getur það? Leðu mig að sína þér eitt. Komdu upp. Þú getur séð það sem vilt í þessu spegli. En ég sé ekkert nema sjálfa mig. Þú er að horfa langt inn í speilin og hugsa það sem þú vilt sjá. Ég vil sjá föður minn. Hugsa það föðin. Ég sé kanna heima í bænum. Þá er hann einhvers staðar nálægt. Og nú fyrir keppnina að hefja. Við vinnum, það er stórfylgir. Er það Stjáni Sterki? Hann kann sigurverðin og aldrei tapa. Hann getur haldið á 4 hraustum konum á einni hendi og gengur með þær á bakinu hvert í bæinn. Það er sagt að hann geti loftað hesti og dregið heima með fulla faðma á eftir sér. Það meina hann Gaston. Já! Það sem er áttinn á nokkur manni og getur hlupið
Nei, þú ert sterkastur. Hérna Gaston, fáðu þér súpa. Þú tókst svo sannarlega í kraftið. Ég verð að segja það. Ég verð að því. Hver heldur eiginlega að þú sé? Það segir engin nei við Gaston. Engin. Ertu enda að hugsa friði? Þú skalt ekkert vera sækla þessu. Þú á betra skilið. Vísað frá, afneitað. Auðvitað opinberlega fyrir framan alla. Ég get ekki afborið þetta. Meira að drekka? Til hvers? Þetta er gagnslaust og sjáðu bara. Sjáðu þeir að tala um mig. Nei. Þeir eru að tala um hversu sterkur og myndarlegur þú ert. Er það? Já, Gaston. Þú verður að taka þér saman í allir. Horf á Björn til hliðar. Hjálp! Þið verðið að hjálpa mér. Hann tók hann og lokaði inni og ég get ekki bjargað henni. Bjarga hverri? Fríðu. Ég er bara að reyna að komast inn í kastalann, en hann er svo velvarinn. Það er engin leið. Það má engum tíma sofa. Þið verðið að hjálpa mér. Bíddu nú hægt á mig. Hver okkar fyrir í kastan? Skrimsli sem bíður hann. Þið skrimsli stór? Já, hræðilega stór. Stórlega tríði? Já, hryllilega ljót. Og hvassar ljóta vígtennur? Já, ætlaði að hjálpa mér. Þá það, gamli maður, við skulum hjálpa þér. Ó, takk ykkur fyrir. Ég vissi að verða að treysta á ykkur. Við skulum hjálpa honum út. Já. Gamli ruggukolli, þetta hlægi honum. Hann er ágættur. Já, gamli ruggukollin, já, það er Fríður. Hann er svona ansi veikur og það kemur sér ansi vel fyrir mig. Nú? Já, ég þekkti gærnum í bænum mjög vel og hann skuldar mig greiða og nú þarf ég greiðum að halda. Rúli, hvað sem við ekki tala? Skal ég vera? Ó, þú ert svo mikill fól. Af hverju þetta hugsa hana Fríðu? Veitum við ekki hvaða stelpu sem við langar í? Til dæmis mig? Nei, mig? Nei, mig? Ég á hann. Ég á hann. Lúli segir að vilja tala við mig. Já, það var gamla ruggukollin. Já, hann er meinlaus magri. Það getur vel verið, en hann er fyrir. Fyrir? Já, ég ætla að giftast Fríðu og hann stendur við fyrir því að svo getur orðið. Hún tekur svo mikið mark á gamla kattinum, hann kemst bara hreinlega engin annar að. Já, það er nú leiðilegt, en hvað get ég gert fyrir þig? Þú sást hvað hann að haga sér. Hver? Faðir Fríðu, hann er farin að tala um alls konar þvælu. Já, Hann er að missa vitið og heim á hæli. Hæli? Já, hann er farin að tala um skrímsli og svoleiðis. Já, það er nú leiðilegt að sjá hvernig fann með gamla kattinn. En þú hefur víst rétt fyrir þér. Hann á heima á hæli. Frábært, þá tekið þetta á mér. Æ, nei, þetta er hræðilegt. Auðvitað pabbi. Hann er aleinn, það trúir hann enginn. Þá verður það bara til hans. Hvað meinur þið? Ég læti lausa. Þú mátt fara. Þú dekkir yfir fanginu. Nei, fara heim. Já. Ó, takk þér fyrir, þú er komið þar. Býttu bara rúlur, ég kom að gera þetta elsku pabbi. Takk, þú speirir með þig. Þú getur alltaf litið í greið og mistum. Eða þú vilt helst gleyma. Nei, ég vil gjarna fá speginu og ég vil ekki gleyma neinu. Takk þér fyrir að skilja faðin takk mér. Já, herra minn, allt gengur þessi sögu sínist mér það. Þetta var alltaf gangur. Ég er við sverði, ég er við samt. Hún er farin heim. Já, ríður þetta henni. Hvað? Hvert er hún farin? Hver er þetta að láta hann farin? Af hverju? Ég varð að leyfa henni að fara. Já, en af hverju til hvers? Af því elska hann. Farin heim! Viltu endurtaka þetta? Ég er hættur hann sé farin. Þú er bara á þess að kveðja. Það munaði svo litlu. Þetta er alltaf bara að skrifa lærdómur svenska. Einmitt, þá áttu álegin að losna. Nei, það dugur ekki. Þú er verður að elska hann. Og nú er það seinan. Pabbi, Fríða. sem þetta lagi, ég er komin heim. Ég myndi aldrei sjá þig aftur. Ég sakna eins svo mikið. Hvernig stóðstu frá dýrum? Ég slapp ekki. Hann leyfði mér að fara. Leyfðu hann þér að fara. Þetta hræðilega skrimsli. Hann hefur breyst. Hann hefur öðruvísi en að fara. Halló, sittu ekki í skall. Hvað ert þú að gera hér? Sáðu nokkuð? Komdu inn. Nei, það sá mig ekki. Við höfum laufufrætt í húsinu. Sæll litli vinur, ég myndi aldrei sjá þig aftur. Af hverju fórstu því það? Fannst þér ekkert gott að vera hjá okkur? Þykir þér ekki vænt um okkur? Og þau auðvitað þykir mér vænt um ykkur. Það er bara... Ó nei, flýtt þér að fela þig. Já, get ég hjálpað þér? Ég er komin til að segja föður þig. Nú,
Nei, önnstandið. Faðir minn ekki ruglað, það þið sem eru rugluð. Hann bullar þess að brjálæðingu. Við erum öll. Já. Nei, ég leiði þetta ekki. Segðu okkur aftur, var skriftu stór? Já, og hræðilega grimmur. Maður verður ekki meira ruglaður. Þetta er satt. Nei, nú er alveg svona þessu veitir. Nei, býðir, hvað er þið heitt að gera? Ég get sannað það. Sýndu með dýrið. Oh my god. Er það hættulegt? Nei, ég veit að lítur út fyrir að vera grimmur en hann er blíður og góður. Hann er vinur minn. Það mætti halda að þér var hlýtt til skrímslisins. Hann er ekkert skrímsli, það er þú sem ert skrímslið. Hún er jafn rugluð á faðirna. Dýrið tekur börningar á nætunar og enginn er óörtur. Þeir höfum það sem fyrir vegg minn. Hvernig ég segi um að drepa dýrið bara. Já! Drepum dýrið, drepum dýrið, drepum dýrið, drepum dýrið, drepum dýrið, drepum dýrið, drepum dýrið. Þessi vitni veit ekki lengur, hvað hefur við nú að gera? Gera? Það verður að drepa skrýmsli. Það tók þig og lokaði inni. Hver veit mann gera það einhvern annar? Nei, hann er hættur á vondur, hann er góður fyrir það, en það ekki. Almáttur, við verðum að stöða gastum, hvað getum við gert? Ég veit leiðin í höllina, leynilegin, þá förum við. Pabbi, þú verður að trúa, menn hann er ekki lengur vondur. Og kem ég með. Sjáu, hér er hún. Ég vissi það. Ég vissi það. Það er kamerættur og Fjansi. Kannski að það er betur um það ekki komið. það er hóttir. Það má hann rétt á þá. Hóttir fyrir hvar eftir mig. Bolli! Þetta verður ábyggilega að fara í sig einhvers staðar í kastalanum. Hann er leiður litla á skinnið. Hvað var þetta? Þetta hlýtur að vera bolli. Það átti ekki að fela svona bolli. En ég með Fríðu. Ég vissi það. Það kom svolítið hræðilegt fyrir. Fríða, þú komst aftur. Fyrirgefðu en ég hræddi með mér að við orðið svolítið á. Hvað, er ekki alltaf lægi? Nei, það er það ekki. Þetta er ekki Fríðu að kenna, hún varð að sýna í speilin. Annars hefði pappinn að við settur á hæli. Hverju sjá dýrið? Fólki í bænum. Hvað er að gera? Bæjar voru leiðninga þeir ætla að drepa dýrið. Það er kannski alveg eins gott. Hvað er það sem ég heyri? Er húsbóndinn okkar að gefast upp? Fyrirgefðu mér. Fólk er að koma, innrásamenn, læsu hurðinni, enginn skal fá að komast inn. Já, við verðum að bóka það undir aðsök. Já, ekki skal standa á mér. Hinga kemst enginn inn nema í gegnum mig. Hvað ætlaði ekki að koma? Þeir þóra kannski ekki lengra. Eru þetta skræfur? Þið ætla að gráta niður hurðina! Afsakið herra! Látið mig vera. En það verður að ráðast á kastalann! Við veitum ekki hver lengi við getum haldið hurðinni! Þeir komast inn á endan. Já! Við verðum að gera það. Já, hvað? Hugsa! Hvað er að gera húsbóndi? Skiptir ykkur máli þessu. Leifið þið bara að koma inn. Nei, það getum við ekki gert! Nú veit ég! Allir, það er plan! Ok. Allir í stöðu, ok. Það er það svo ditt hérna. Já, ég sé ekki. Já, dýrið er hérna einhvers staðar. Já, það er óþar að minna okkur á það. Já, ég sé um dýrið. Hvað var þetta? Mús? Rotta? Dýrið? Við komum aldrei aftur! Fríða, má ég að tala við? Já. Það er rosa gott að sjá þig aftur. Já, það er líka alveg rosalega gott að vera
Já, ég ætla aðeins að skreppa.